Kirori nigo bakweresera buna chijirani echaigwete nyagusira bakumana n'umugakoye asegeka na ase batabwate bumanyi iguru y'igitambukiro andakali gucunyara ko bagakuimukia ase birengeri byaye endugu ya nyagusira nigo agotera buna nyagusira niga akobete umwana oyo muke guke sobo arenderwe ekerenga gitamanyiringa ngucharinge kwerusyo bugima nyagusira najitenga igoro najitenga tena agaje n'umwana atena umwana takunya usome munga umwana akumuira asomereka na ikya bwandi usome munga ga otari na takunya usome munga ga yateka report yo kati etumungina ati tumungi report na musomeri umwana nonga simpumana report yadi etekumbe no kweli gutwakira one ne rasiye Omunyakirogo omokonyi w'echiro ya mugonga Jasper Mose na enekia asokubakira abanyanyimbo obamagena oroboti elibacha kwenekia ugusira kwa mungino yo abena no kumya konda se chiro ite mugonga gaiga omusiko yomo ocheta kanyweli yo konyomba kono mambi bwato soka yo monyoro mutangani ngwa gutokeli yo sumu umaya kurororo umwa bere keramo mabere bamubugori bamoneta nyagitari ya mugaye korkunio yani agese tauni yetu ya mugonga lakini baadaye hapa ni kama na usirire terasira watu wakira manyanyimbo bacha baenda batagule nyombe iyo yato ikanenga musiko iyo niganywete sumu mwaye asumu subati igagotebekana komenya bweka nigo esumu yato karo etumegete ne yenderesa abeseni ekyorokererio kyogokwa kwaye Jasper Mose uyoro mokonyi bw'omunyakirogo bw'echiro ya mugonga nigasabire bali abonse bagotwara obururo na aseri omana mbako imukiga tambukiro gyo kwerusyo bugima yo twari gusaba abananchi bonse bamugonga tabatali kromo ga chune gento nyoro yo mino murashanere asinge bisa byoko eita gusubyo gwekora byabukira mono toko basorora mwashana bamino mutarateki edesoni ndonse yo wekora maybe usigo chikulia eliyo usigo chikutomo mubere onyagusira nigo rusi gwa sabwo na kwirwa gwitengendu ya ugembo kwerusi bugima kwabeire ase chintunda chinyinge imeyensemo ya mugonga ne eryogo ndirira tunya ko bayigokonya okogenderera kwa bikorwa bingabune biga ngo riboterege tembe kurwa sensemo ya mugonga bumachoge county ya Kisii Maritani Gilbert Kobi